Reit, so fyma mae gennym ni hen dwmpath tatws. So lot o bethau wedi dyfu ar y ben yma'n does mewn awyddau. Ac yn fyma, ti'n gweld hwn ma'n oed? Ti'n gweld hwnna, de? Ti'n gweld o? Ie. Ie, hwnna, de? Mae llaw fi yna. Ydy llaw chdi yna, yndi? Ti'n gafal yn wan, de? Ie. Ydy blodyn cnau, planhigyn blodyn cnau, dyna da ni'n galw fo. Yn Saesneg, de? Ti'n gwybod beth maen nhw'n galw fo? Na. Pignet! Fatha mochyn! A mae'n perthyn, de, i moron. Wan fel arfer, so nhw'n deitha chdi, ti ddim yn cael neud hyn. Ond, sbia di wan, dwi eisiau chdi dyllu wan, lawr i gwylod hwn. Os ti'n tyllu lawr i wylod o, de? Ie. Ar y gwylod un, dwi eisiau chdi ddechrau. Ti'n medru tyllu? Na. Da ni gorau tyllu lawr i gwylod y planhigyn yma wan, de? Lawr i wreiddyn o. Ti di dyllu fo heb dorri fo? Na. Na, ti eisiau fi ne? Wedyn be welwch chi ydy bod y gwreiddyn yn dechrau troi off i'r ochr, so beth chi'n tyllu lawr? Chi'n tyllu lawr gymaint a hyd llaw. Wedyn mae gwreiddyn yn troi i'r ochr. So da ni'n dod i y dan pwysig wan. Ti'n gweld hwn o fyma ma'n oed? Hwna di bulb y blodyn cnau. Ti'n gweld o? Ie. Hwna di'r bulb. Cnau di hwnna? Mae o'n fath o gnau yndi. So, hwna di'r blodu, y dilen. Ie. Mae'n perthyn i moron, sti, so gen fo ddail debyg iawn i moron. Iawn? Mam. Ie, yli? Mae'n dod lawr fel te, wedyn da ni'n dod. Mam, gynnu. Gen ti briginwair? Gadw ni fel briginwair chdi. O, hwnna'n un bendigedig. Lle ti'n roed o? Lle ti'n meddwl sef yn hapus bod? Yn tu chdi, ie. Dwi'n meddwl bod o'n hapusach efo yma. Beth da ni'n neud efo hwn wan, dwi'n meddwl? Ie. Da ni'n tynnu'r top i ffwrdd. Felly'n anffodus, da? Ie. Mae o'n lladd y planhigyn pryd da ni'n bita'r gneuan. So dyna pam da ni'n neud lot, gos oes am gymaint o hynny. Pryd da ni'n ogan fach, dwi'n cofio na lwyth yn nhw lawr cwm bwyd. Dwi'n gweld gymaint yn ei mwy. So da ni'n mynd i grafu hwn, da ni'n mynd i dechrau, da ni'n mynd i olchi fo, ti'n gweld? Fewn o fyna. Ie. Hwna di'r gneuan. So dwi'n mynd i roed am ond dŵr o'na i olchi fo, da? Ie. A cnafu'r gneuan, crafu'r croen i ffwrdd ac yn ei gneuan bendigedig. Hapus? Mae fo blodyn cnau wedi olchi. A be dwi'n mynd i wneud wan, dwi'n mynd i grafu fo. Ie. So mae prynu blodyn cnau yn dod o flodyn, da? Ie. Mae'n sy'n deitha chdi pa fath o flodyn iddo na, da? Na. Mae'n flodyn bach gwyn. Mae'n ymbarel bach o flodyn, da? Ie. Bloda bach. O, mae'n ddlws mae'n oed. Dela fyw. A mae'n aml yn tyfu'r un lle a mae clycha gog yn tyfu. A mae'n arwydd, da, bod y lle yna, dwi'n tynnu hwn efo yma, bod y lle yna yn hen goedwig. Lle oedd y Celtiaid yn byw. O, waw. Sa chdi'n licio byw yn oes o Celtiaid? Na. Na? Sa chdi'n gorau bita pethau fel yma? Yn o flasus iawn. Ti'n dri beth? Na. Dyna ni, blodyn cnau, cynta'r flwyddyn. Y Gwanwyn wedi cyrraedd, boys. Y Gwanwyn wedi cyrraedd.